Oke, syuting tes ya. Ini kiriman di awal tahun ya. Perdana di awal tahun 2019. Oke, selamat tahun baru ya sebelumnya. Oke, ini ada 4 unit Glock. Terus MP900, terus masih ada beberapa ya karena kita libur kemarin, jadi ada yang masih numpuk belum bisa kita kirim hari ini. Jadwalnya itu hari Minggu ya kita kirimnya. Ini untuk hari ini kita rampungkan dulu. Kita coba Glock 17 dulu. Targetnya kertas ya. Oke ya, fungsi yang pertama tadi agak miss karena saya jongkok ya, jongkok agak goyang. Oke, ini kena di sini, yang tadi miss ke sini satu pertama karena saya posisinya jongkok, agak susah kalau jongkok tuh. Oke,